Ugxininiso lokufunda, funda ngaphandle kwempazamo. Okokuqala, abafundi basebenza noogxa babo. Okwesibini, bachonga ugqaliselo lokufunda losuku, ukufunda ngaphandle kwempazamo. Okwesithathu, okulandelayo, abafundi bafunda amagama amane anganobunzima okanye abangakhange bawabone ngaphambili. Okokuqala, abafundi bafunda izandi zamagama ngokuvakalayo. Abafundi bathi baziqhelise ukufunda la magama amaxesha ambalwa. Okwesine, kufundo lokuqala, abafundi batshintshana ngokufunda itekisi ngokuvakalayo. Xa umfundi ethe wanzinyelwa kukulifunda ngokukhwaza igama, makazame ukulibiza ngokwezandi zalo. Mabalungisane xa kukho iimpazamo ezenziwayo ngokuthi batsho izandi zegama bebonke. Okwesihlanu, kufundo lwesibini, abafundi mabagxile kukufunda ngokuchaneka okugqibeleleyo. Mabazame ukufunda itekisi ngesantya esifanelekileyo ngaphandle kweempazamo. Okwesithandathu, ekugqibeleni, abafundi baxoxa ngemibuzo emithathu esekupheleni kwetekisi. Funda ngaphandle kweempazamo. Ukuziqhelanisa. Ewe, ndiyayazi. Uxhalabile. Ingxoxo. Unganikezeli Buhle. uThemba noBuhle bayagoduka bevela esikolweni. uBuhle ukhathazekile, uxhalabile, akonwabanga. Ndizokuba nguThemba. Ndiza kuba nguBuhle. Kwenzeka ntoni Buhle? Andifuni ukuya esikolweni ngomso. Ngoba KungoLwesihlanu kuza kufuneka sicule umhobe wesizwe eklasini, kwaye andikwazi. Funda ngokuyaphazamisi. Andiwazi. Ungaxhalabi, ndiza kuwufunda nawe. Ndiyawazi onke amazwi. Uwazi njani onke amagama, Themba? Ukwibanga R kuphela. Ngobani abalinganiswa ebalini? nguThemba noBuhle. Ingaba uyabathanda na? Ewe, ndiyabathanda. Ngoba okanye kutheni kungenjalo? Bayancedana. uThemba ulungile. uBuhle uyazama.